Natal, enda kubuat i bas Yohanes 3 ayat 13. Bisa ditampilkan bahasa Indonesia juga nggak apa-apa, Sen. Iya, tapi enda kari kubaca bahasa Karo, mari kita bandingkan. Iya, nina firman Tuhan, nina kata Dibata i bas Yohanes 3 ayat 13, bagenda nina firman Tuhan. Ise pe labo pernah ku surga, selain Anak Manusia si nusur i surga nari. Tidak ada seorang pun yang telah naik ke sorga selain daripada Dia yang telah turun dari sorga, yaitu Anak Manusia. Sekali nari bas cakap Karo, ise pe labo pernah ku surga selain Anak Manusia si ini suruh, selain, kuulangi sekali nari, ise pe labo pernah ku surga selain Anak Manusia si nusur i surga nari. Kami ku Buahraja, lewat Buahraja, ku Raja Berneh sekitar bulan Mei. Kebetulan bulan Mei adalah bulan misi bas gereja kami. Jadi sanga si e kami berbagi Alkitab bahasa Karo, Perjanjian Baru. Enda me misi salah satu. Jadina la pernah begi kami Raja Berneh. La pernah teh kami lit kuta Raja Berneh. Tapi lit teman kami, si anakna Sembiring, lit kuta Raja Berneh nina. Pernah ia ku Raja Berneh e. E maka babana kami ku ja, seh kami bas kuta Raja Berneh ndai. Engkai maka lit berita seh Kuala lit kuta Raja Berneh, erkiteken lit kalak si reh i Raja Berneh nari. Angkandu? Iya, betul. Engkai maka lit Raja Berneh nina kalak Kuala, erkiteken lit kalak si reh i Raja Berneh nari. Adi la lit kalak si reh Raja Berneh nari, erberita kerna kuta Raja Berneh, e labo teh sieteh lit Raja Berneh e lang. La sieteh lit. Sanga kami reh ku Raja Berneh e, lit sungkun kami piga-piga, piga KK nge jenda. Sekitar 60-an lit nina. Piga KK nge kalak kuta Buahraja enda? Lebih 100 KK. Banci enggo iberitaken, banci enggo ipeseh berita enda. Kai kin, uga kin piga kalak kin pendudukna i Buahraja enda, piga kalak kin pendudukna i Raja Berneh ndai. Nungkun kalak pernah man bangku, sanga aku anak-anak denga. Erkai kin kam ku gereja, Dek, nina. Ningku, jumpai Tuhan. Bage kang jatuh putus asa si ndai. Ih, gua kin rupana Tuhan e, nina ka. Sinik ka aku ka, la ka kueteh nari. Pagi sungkunna ka. Engkai kin maka kam ku gereja? Muji Dibata, ningku ka. E pe lit kang jawabenna. Aku tehndu kin, la pe pagi aku ku gereja, ku surga nge aku, nina. Tehndu kin ka maka bage? Nina. Perban buena dosangku, merawa pagi Tuhan ndai man bangku, tipakkenna pagi aku lewat neraka ndai, nina. Seh me pagi aku surga. Bage nina, aku sinik ngenca la kuangka. Jadinya banyak pemahaman orang tentang surga. Melala pendapat kalak surga e uga bentukna, bahkan lit kalak ngatakenca ia enggo pernah mulih surga nari. Hah? Iya. Lit si nulis buku. Buku, melala buku, toko buku, atau buku kai e, ba. Jadi, na, ceritakenna je uga ia pernah ku surga. Tapi la berdasarkan Alkitab. Berdasarkan Pustaka Si Badia ngatakenca, ise pe labo pernah ku surga. Jelas e. Kam lit bawa pustaka? Kari nin pustaka di rumah. Ntah lain pustakanta? Ise pe labo pernah ku surga selain Anak Manusia si nusur i surga nari. Ya. Dibata e nusur i surga nari. Meritaken kerna surga. Meritaken kerna rumah Dibata. Meritaken kerna kegeluhen si tuhu-tuhu. Mempertandaken dirina bahwa Ia me Dibata si jadi manusia. Firman itu telah menjadi manusia. Uga carana maka sitandai Yesus ndai? Uga maka tanda sitandai Dibata ndai? Reh Ia ku doni enda. Lit sada cerita. Adi lit kapndu perkis. Lewat ia. Dalan perkisna. Kita naik mobil mewah. Bawa mobil. Jadina, adi atendu kam si nyetir nai, la atendu gilingndu, la atendu mate perkis ndai. Uga nge carana? Hei, sebut, pinggir, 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 nindu. Angkana nge kak due? Mut, pinggir, pinggir, pinggir. Hamba mau lewat. Paduka mau lewat, misalna. Saya mau lewat. Mut, mut, pinggir, pinggir, pinggir. Angkana? Lang. Uga carana? Nusur dari mobil itu, reh ndai sebut ndai, angkat ia, pindahken ia. Em adi atendu nelamatken perkis ndai. Manusia enda manusia perdosa. Nina kata Dibata, kerina manusia enggo erdosa, la lit si bujur sada pe lang, kerina enggo nilah, la terpake nari. Payo nge begina kata Dibata? Kerina manusia enggo, semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Kam manusia telah. Kalak berdosa kam? Saya juga orang berdosa. Kerina manusia dari barat sampai ke timur. Kerina manusia enggo erdosa. Sebab upah dosa e me kap kematen. Kematen e la terjeng mate kuburken, terjeng je ngenca lang. Sebab nina kata Dibata, dan manusia ditetapkan untuk mati satu kali, setelah itu dihakimi. Ku ja nge kam de mate kam? Dihakimi pagi e. Jadi e maka reh ia surga nari. La ia tading i bas kemulianna. Dia tidak tinggal dalam tahtanya di sorga. Ia punya segala-galanya. Ia si mana kuasa. Ia si njadiken kerina si nasa lit i tengah-tengah doni enda. Ia si mereken kesahta. Tapi adi mate kita, ku neraka kita kerina. E maka reh ia i sorga nari e, datang ke dalam dunia. Itulah Natal yang sesungguhnya. Lit si reh i surga nari. Meritaken kerna surga. Adi la enggo ia reh surga nari, pertandaken dirina man banta, "Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun sampai kepada Bapa jika tidak melalui Aku," nina Tuhan Yesus. Dibata si njadiken langit ras doni enda, reh ku doni enda, mempertandaken dirinya dalam pribadi Yesus Kristus. Ia me Tuhan. Ia la sekedar raja. Dia bukan sekedar imam. Dia bukan sekedar guru. Tapi Dia adalah Tuhan. tidak dapat diselamatkan. Segelah sitandai Dibata ndai alu payo. Iya. Setelah sitandai Dibata ndai alu payo. Gelah banci kita nembah man baNa. Gelah banci kita ngataken bujur man Tuhan. Gelah banci kita mehamat man baNa. Adi la tandaindu kalimbubundu, la mungkin kam mehamat man baNa. Adi la tehndu e turangkundu, banci saja kam erkanam-kanam, "Ih, turangku di dungna." La tehndu ndai? Adi la tandaindu iseken Dibata e, la mungkin kam mehamat man baNa. Labo ngasup kam ersembah man baNa. Maka Ia datang ke dalam dunia untuk mempertandaken diriNa man banta. Reh Ia i Surga nari. Enda me arti Natal setuhuna. Ia datang ke dalam dunia untuk memperkenalkan kepada kita bahwa Ialah satu-satunya yang bisa membawa kita ke surga. Seh nge kam tujun Dibata ndai man bandu secara pribadi. Adi mate kam, enggo me pasti babana kam ku surga ndai. Ini menjadi apa man bangku? Menjadi satu pergumulan yang besar dalam hidupku. Sope lenga kutandai Tuhan ndai alu payo. Pede banget, pede kel aku. Makana aku enda pasti ku surga. Sa rajin aku. Guru agama kapndu. Sangana Bapak John e muridku. Lenga aku bertobat, Pak John. Makana lenga kualoken Tuhan, enggo jadi guru agama. Akapndu kin kami pendeta enda enggo pas kena kinitekenna. Merawa ka, deta serah kamu bagi kamu. Maaf ya, Pak. Iya. Jadi begitulah, karena aku sekolah teologi, dua sekolah teologi aku dalani. Aku mengenal banyak sekolah-sekolah guru agama dan sekolah pendeta. Aku alumni. Pertama aku alumni Abdi Sabda. Kedua aku alumni STII. Jadi na enda kudalani kerinana, kuteh uga. Seri kang ras aku. Jadi sangana Bapak John ndai SMA denga kelas 1, kelas 1. Je kang aku masuk, je ngajar aku sekolah ndai. Aku pe lenga ka bertobat. Aku la kuteh sanga si ndai bertobat, lenga kuteh. Tapi na je kuajari kandu kalak enda, Yesus jalan ke surga. Oh, mantap. Tapi lenga kepeken aku bagas. Gua akapndu bage. Inilah aku. Kena raun. Kena raun. Tanah lapang Binjai ma beginina. Ande kami ku Kuala te kami, dengar tanah lapang am lala je motor angkot. Binjai, Binjai, Langkat, Langkat nina. Kuala, Kuala, Langkat nina. Sampai Langkat, Pak, nin. Ui, oh, Bang, nin. Iya, nin. Jadi suruh ia kari, seh Kuala je motor ndai. Supir e pe la nangkih, kena raun, bage me aku. Iya. Jadi enda menjadi pelajaran yang besar. Maka labo berarti kami kadang-kadang, adi enggo pake kami ka jas kami, baba kami ka kitab kami, kap kami musuh, kal patenna. Jadi kan perlu pendeta nindu ka. Tapi ini aku menceritakan aku ya, bage kapndu. Lenga bo lit Yesus ndai bas pusuhku. Tapi seiring dengan waktu, aku dipertemukan dengan banyak orang-orang percaya. Belajar semakin sungguh-sungguh firman Tuhan. Kuangkai kata Dibata enda. Arti Natal sesungguhna, reh Dibata ndai sorga nari njumpai aku. Jumpaina kita kerina. Labo lit elak kena e, jumpaina kita kerina. Tapi apakah aku menyambut Dia dalam hatiku? Adi terusken enda si oge nina ndai kata Dibata enda. Bagi ipeganjangken Musa nipe tembaga i gurun pasir, bage pe Anak Manusia si isuruh Dibata ipeganjangken, gelah kerina kalak si tek man baNa ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin. Mbages man bangku, ular tembaga, nipe tembaga ipeganjangken. Sanga aku masuk sekolah teologia, itulah paper yang paling awal. Aku masuk sekolah teologi umurku enggo 40 tahun. Sudah tidak belajar begitu panjang. La kuteh kai pe sanga si ndai. Tapi suruh ban paper enda kupala-palai. Ular tembaga me judulna. Jadi, kuinget lalap. Nah, waktu belajar aku firman Tuhan enda, uga mbarenda bangsa Israel erdalan i gurun pasir. Jungut-jungut ia kerinana man Musa sebagai pemimpin bangsa itu keluar dari Mesir menuju tanah perjanjian. Maka sanga si ndai jungut-jungut reh nipe tembaga. Itakutina kerina manusia si jungut-jungut ndai. Reh ia man Musa, "O Musa, engkai maka bagenda kerina enda?" Ertoto Musa man Tuhan, "Kai nge harus kubahan? Katakanlah kepada bangsa itu, segera buatlah ular tembaga. Dan katakanlah kepada bangsa itu supaya dia memandang kepada ular tembaga itu. Segelah ise kari memandangsa, aminna pe enggo itagut nipe ndai ia, banci ia malem." Kai ertina e? E adalah lambang orang berdosa. Anak manusia akan ditinggikan. Yesus akan ditinggikan di atas kayu salib. Ise si kari natap ia, ise si tek man bana e, aminna pe enggo erdosa, malem pinakit dosa ndai. Enda arti singkatna. Jadi arah si enda maka sieteh, seperti Musa meninggikan ular tembaga, demikian Anak Manusia ditinggikan. Ayat berikutna kutulis, terusken jenda. Bagi peganjang Musa nipe tembaga i gurun pasir, bage pe Anak Manusia isuruh Dibata ipeganjangken, gelah kerina kalak si tek man baNa ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Perbahan keleng kal ate Dibata doni enda, maka iberekenNa AnakNa si tonggal, gelah kerina kalak si tek man Anak e la mate, tapi dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Kata enda la asing man banta. Firman Tuhan e la asing man banta. Ini merupakan ayat yang paling terkenal di tengah-tengah orang Kristen. Yohanes 3 ayat 16. Perbahan keleng kal ate Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si tonggal. Reh i surga nari ku doni enda, mpertandaken diriNa kempak kita bahwa Ia me Dibata si tuhu-tuhu. Labo gana-gana si warisken nini bulangta merenda. Bagi enggo kukataken man banta, pernah kusaksiken, maka ningku bolangku guru mbah ku lau. Setiap kali tubuh kami, anak kempu-kempuna e, tik-tik wari. Tik-tik wari la kueteh, tik-tik bagi rumah la kueteh. Tapi tik-tik wari, angkana tik wari, metehndu ma, aminna pe labo tik-tik bage ma bage. Oge ndai, wari kai nge pertubuhna. Ande warina pertubuhna wari nggara, perampang. E maka ban? Kuinget lebe. E maka ban gelarna si mbergeh-mbergeh. Ntah mbergeh, ntah dingin. Mama ke ban nak bolang merenda. Bagen kami. Tapi enggo ban pe gelarna dingin. Melas lalap pusuh deh. Em kalak perdosa ndai adi begu suruhndu, pasti bagi begun kang kam kari dungna. Iya. Jadi bolangku ndai bage me, saya keturun, aku keturun e. Merawa. Iya. Jadina reh Dibata ndai surga nari, gelah sitandai Ia, Ia me Dibata si tuhu-tuhu. Yesus ndai me Dibata si tuhu-tuhu. Ande Dibata ningen e surga, la banci Ia reh ku doni enda adi Ia la jadi manusia. La banci sitandai ande Ia reh ku doni enda la jadi manusia. E maka tubuh Ia i doni si nguda-nguda nari. Gelah sitandai Ia. La nge jadi roh kak ndu Ia, kesah Ia, gua ninta nandaisa. Tapi erkiteken jadi manusia Ia, banci sitandai, banci itandai Johanes Ia. Pada zamannya, guna memang lanai siidah ma bage, karena Ia enggo nangkih ku surga. Tapi pada zamannya, banyak orang mengenal Ia. Maka nina ndai, ise si tek man Anak e la mate. La mate, tapi dat kegeluhen si la erkeri-kerin. Di Natal ningen e, sitandai ise si reh surga nari e. Yesus e. Lukas 2 ayat 29. Ena, kungogeken ya. "Sekarang Tuhan, biarkanlah hamba-Mu ini pergi dalam damai sejahtera, sesuai dengan firman-Mu, sebab mataku telah melihat keselamatan yang daripada-Mu." Enda kai ceritanya? Coba ke atas sebentar ya, tentang Simeon ya. Dari ayat 22. Ya. Ketika genap waktu pentahiran menurut hukum Taurat Musa, mereka membawa Dia ke Yerusalem untuk menyerahkannya kepada Tuhan. Lanjutkan. Seperti ada tertulis dalam hukum Tuhan, semua anak laki-laki sulung harus dikuduskan bagi Allah. Dan untuk mempersembahkan korban menurut apa yang difirmankan dalam hukum Tuhan, yaitu sepasang burung tekukur atau dua ekor anak burung merpati. Adalah di Yerusalem seorang bernama Simeon. Ia seorang yang benar dan saleh, yang menantikan penghiburan bagi Israel. Roh Kudus ada di atasnya. Stop dulu sampai di situ. Iya, ayat yang tadi 25. Adalah seorang di Yerusalem, seorang bernama Simeon. Lit gelarna Simeon di Yerusalem. Pada waktu Yesus berumur piga wari? Piga wari? 40 hari. Ia ibaba ku rumah pertoton. I je lit kalak si tertima-tima. Ia seorang yang benar dan saleh, yang menantikan penghiburan bagi Israel. Roh Kudus ada di atasnya. Ise Simeon enda? Orang saleh. Orang yang saleh. Benar dan saleh. Kam saleh? Salah. Hah? Saleh. Ih, saleh bukan anda ini tasak. Gue saleh, gue lewat pe tasak. Adi rirese saleh gue kap. Merengge. Mau merampok. Saleh e taat bas agamana, bas ibadahna. Setia. Yang benar dan saleh menantikan penghiburan bagi Israel. Ia nimai-nimai kemalemen ate. Ia nimai-nimai penghiburan. Ia nimai-nimai juru selamat memang. Roh Kudus ada di atasnya. Kemantap ima, Roh Kudus lit bas ia. Teruskan, coba lanjut saja. Dan kepadanya telah dinyatakan oleh Roh Kudus. Ngerana Kesah Si Badia man bana. Kai nina? Bahwa ia tidak akan mati sebelum ia melihat Mesias. Seh kap ia deherna ras Dibata ma? Pernah Dibata ngerana man bandu, "Lenga kam mate, lenga idahndu aku," nina? Hah? Em perban deherna ia ras Tuhan. Perbanken akrabna hubungenna ras Tuhan. Ngerana Kesah Si Badia ndai man bana. Kam pernah Tuhan ngerana man bandu? Hah? Pernah? Aku lenga. Pernah. Lewat firman-Nya, Tuhan berbicara kepada kita. Tuhan pernah ngerana man bangku. "Laweslah ku sada kuta. Layani sekalak Joni," nina. Itu kulakukan. Nah, jadi enda salah satu. Roh Kudus berbicara kepada Simeon. Kai nina? "Labo kam mate, adi lenga idahndu Juru Selamat." Ise kin Juru Selamat? Ise? Yesus. Yaitu Dia yang diurapi Tuhan. Lanjutkan. Ia datang ke Bait Allah oleh Roh Kudus. Ketika Yesus anak itu dibawa masuk oleh orang tuanya untuk melakukan kepadanya apa yang ditentukan hukum Taurat, ia menyambut anak itu dan menatangnya sambil memuji Allah, katanya, "Sekarang, Tuhan, biarkanlah hamba-Mu pergi. Biarkanlah hamba-Mu ini pergi dalam damai sejahtera sesuai dengan firman-Mu." Stop dulu ya. Bahasa Karo kudin sekali ya. Bagenda nina ayat piga, 29 ya. 29. Atau ada yang dapat bisa membaca sekali? Lit, bahasa Karundu, enggo kudat ya. Genduari, o Tuhan, enggo isehkenNdu janjiNdu. Malem ateku, aminna pe mate aku. Ise si kampang berngi enda ngatakenca, "Genduari, o Tuhan, malem ateku, aminna pe mate aku." Alasenna kai? Enggo isehken Tuhan padanNa. Iya. Alasenna kai? Genduari, o Tuhan, enggo isehkenNdu janjiNdu, malem ateku, aminna mate pe aku, sebab enggo kuidah alu matangku, jine, penampat si rehna i bas Kam nari, penampat isikapkenNdu man kerina bangsa. Penampat e, emkap Juru Selamat. Ya. Adi bas bagin si deban, enggo reh Raja Penampat, emkap Kristus Tuhan i kota Daud. Enda nina firman Tuhan. Natal e artina lit kemalemen ate, detdu kemalemen ate, siap mati kapan pun karena sudah diselamatkan oleh Tuhan. Erkiteken enggo jumpa aku Juru Selamat ndai, reh nina Simeon ndai, itatangna Yesus ndai dalam keadaan bayi. Kai nina, "Genduari, o Tuhan, malem ate. Erkiteken matangku enggo ngidah penampat si ijanjiken Tuhan." Bertemu dengan Juru Selamat. Natal itu artinya bertemu dengan Juru Selamat. Lit keyakinan Yesus Tuhan Juru Selamat itu di dalam hati. Enggo jumpa aku ras Juru Selamatku ndai, lanai mbiar aku mate. Katawari pe, sebab Juru Selamatku enggo lit, enggo kualoken Yesus e. Endam si terjadi, endam si tuhuna Natal, si harus ialami kita. La kari enggo 52 kali kam Natal. Tapi la pernah datndu kemalemen ate. Latih kap duduk Natal e. Melala utangndu. Tapi buah raja enda labo, melala belang batang sawitna. Iya. Dung Natal e, asalken jumpa bulan Natal latih kapna. Iuren ka, adangen Natal ka, baju seragam ka. Kai deba? Enggo latih. Kue ka, Bu. Kue. Kue ka, asa kai sada jabu. Lenga ka Natal pernanden, lenga Natal perbapan, lenga Natal kerina. Asa kai kap ndu keri senndu, jabu adi Natal kenca. Sekali harus lit. Lit 500 ribu perlu? Lit? Laseh? Laseh? Ande lima kam? Nukur bajundu? Oh, baju la cakapken. Oh, syukurlah. Adi baju la cakapken. Iya. Oh, Pak, boleh urus, ma? Banci kap deba Natal e baju lebe nurus. Jadi endam ia, adi seh pengertinta enda kai kin artina Natal. Maka Natal yang sesungguhnya itu bukan soal makan dan minum, bukan soal pakai, tapi Natal yang sesungguhnya uga kita jumpa ras Juru Selamat ndai, gelah datken kemalemen ate. Endam ertina si gejapken bas geluhta sekalak-sekalak, gelah sidat kal erti Natal si tuhu-tuhu. Amin, nge? Enggo jadi man bandu, siap kam, enggo idahndu Juru Selamat ndai, genduari, o Tuhan, malem me ateku, aminna pe mate aku, sebab enggo kuidah alu matangku penampat si rehna i bas Kam nari. Emkap penampat si rehna i bas Kam nari, penampat si isikapkenNdu man kerina bangsa. Termasuk bangsa Indonesia, termasuk kalak Karo. Penampat si rehna i bas Dibata nari nampati kita guna pulah i bas dosa nari. Mesera pulah. Adi kita ateta pulah bas dosa enda seserana. Aku enggo kunanami. Adi aku sura-surangku e pulah bas dosa nari seserana e. Tapi perbanken enggo reh Tuhan ndai, kualoken Ia, lit benih ilahi nina, lit Kesah Si Badia. Kesah Si Badia e ngajari kita. Kesah Si Badia e mendorong kita untuk melakukan yang benar. Kesah Si Badia e nuntun kita kepada kebenaran firman Tuhan. Roh Kudus memimpin kita kepada seluruh kebenaran firman Tuhan. Gelah arah kebenaran firman Tuhan e uga kita erlagu langkah. Lang la ngasup kita ngelakuken lagu langkah si mejile tengah-tengah doni enda. La banci kita, la mbera. La mbera nina kalak arah Deli Serdang ah. Iya, la mbera. Lit bere murid kami bage. Asal megi kata Dibata ngantuk lalap ia. Ngantuk lalap. Ajari kata Dibata e la kem ngantuk lalap ia. Enggo alokenndu Tuhan Yesus e, nina. La mbera, Bu, nina. Nggak bisa. Enggo aloken pe Tuhan Yesus e, lalap ndabuh bas dosa ndai. Lit kegelapen si ngolangi ia. Lit kuasa kegelapen ndai. Ntah e warisina bas nini bulangna nari, ntah e enggo ilakukenna bas dengan dirinya sendiri, e la kueteh. Tapi lit si menghalangi ia untuk datang kepada Tuhan. Lang Yesus e, Dibata e enggo reh ku doni enda, pertandaken dirina, nggit nge kam mbuka pusuhndu e, janah nggit kam nadingken dosandu ndai. Yesus reh ku doni enda guna ndungi dosanta. Sada nari kai kin artina Natal? I bas Yohanes pasal 1 ayat 29. Iya. Kubacaken lebe bas bahasa Karo, kari bahasa Indonesia sini. Pepagina idah Yohanes reh Jesus ndai ia. E maka nina Yohanes, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata, si ngangkut dosa doni enda." Pada keesokan harinya Yohanes melihat Yesus datang kepadanya, dan ia berkata, "Lihatlah Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia." Kai persoalenna jenda? Bahwa kalak Jahudi sanga si ndai nungkun man Yohanes, "Kam kin Mesias e? Kam kin Juru Selamat e? Adi la kam Mesias e, engkai maka kam pe ikut membaptis?" nina. Yohanes pertandakenna dirina bahwa ia bukan Mesias. Ia pesikap dalan. Labo ia Juru Selamat e. E maka sanga si ndai waktu idahna pada keesokan harinya, setelah percakapan ndai, Yesus lewat pada zaman itu. E maka e pertandakenna Yesus ndai, "Lihatlah Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia." Yesus itulah Anak Domba Allah yang dipersembahkan. Adi anak domba e sebagai korban penghapusan dosa. Lihatlah Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia. Berarti melihat dengan mata, enda me ia. Natal e lit pengampunan dosa. Reh Yesus Surga nari guna ngalemi dosandu ndai. Alokenndu ia bas pusuhndu e. Pasti ajarina kam uga ndungi dosandu. E maka kam kari reh ku Tuhan, "Enda aku Tuhan kalak perdosa, alemindu aku." Terjadi pengampunan dosa. Bertemu dengan Yesus, terjadi pengampunan dosa. Jadi, Natal dingen e, jumpa ras Tuhan Yesus, malem ateta katawari pun kita mate, sebab enggo siidah Raja Penampat e, ras terjadi pengampunan dosa dalam hidup kita secara pribadi. Em ertina Natal si banci sipelajari kita berngi enda. Banci nge sipahami? Mari kita ertoto. Tuhan Yesus, Kam kap Dibata si nggeluh, si reh i Surga nari ku doni enda, pertandaken dirina kempak kami, bahwa Kam kap Dibata si mereken kegeluhen si tuhu-tuhu man kami. Man kerina kami si tek man baNdu, Tuhan, nggit ngaloken Kam, nggit nalangi pusuh kami. Janah nggit kami ngaloken Kam i bas pusuh kami, terjadi keselamaten, dat kami kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Berngi enda Tuhan enggo erlajar kami arah pustakaNdu si badia. Kai kin artina Natal? Segelah idah kami min Juru Selamat e, gelah igejapken kami min kemalemen ate, gelah malem ate kami, Tuhan. Aminna katawari pe Kam mengelebuh kami, sebab enggo jumpa kami ras penampat si tuhu-tuhu, Juru Selamat, si enggo isikapkenNdu man kerina bangsa-bangsa, termasuk kami. E maka Tuhan, bas berngi enda erlajar ka kami, enggo idah kami Raja Penampat e, enggo idah kami Yesus e kap si tuhuna, si menghapus dosa dunia, dosa kami. Tuhan, banlah gelah lit pengertin si mbaru bas kami. Segelah la pengertin saja, tapi enda banci igejapken kami, ialami kami, Tuhan, bahwa Yesus satu-satunya yang bisa mengampuni kami. O Tuhan, ertoto kami, maka kami enda memiliki sada pengertin si mbaru. Gelah Natal yang sesungguhnya itu adalah bagaimana bertemu dengan Juru Selamat. Adi enggo pe rusur kami ernatal, Tuhan, adi langa bo lit perjumpan kami ras Kam, adi langa bo lit percakapen kami ras Kam, adi langa bo lit alo-alo kami Kam bas pusuh kami e, Natal itu menjadi sia-sia. E maka ertoto kami man bandu, man kerina kami si pulung i jenda. Ntah reh i Buah Raja nari, i Raja Berneh nari, ntah kami si reh i bas kuta kami nari pe, Tuhan, gelah terjadi Natal yang sesungguhnya dalam hidup kami secara pribadi. Bujur ning kami man bandu, Tuhan Yesus. I bas gelarNdu kami ngataken bujur ras ersembah kami man bandu i bas berngi enda. Amin.